pada perlawanan match day ke-7 Liga Super Malaysia 2024 akan mempertemukan Johor Darul Takzim dan PDRM FC. Laga Super Big Match ini akan digelar pada Rabu 31 Juli 2024 pukul 9 malam. Berikut ini starting lineup dari kedua tim. Starting lineup dari Johor Darul Takzim. Di posisi penjaga gawang akan diisi oleh Shihan Hazmi. Dari lini pertahanan akan diisi oleh Matthew Depies, Jordi Ahmad Mas, dan Peros Baharudin. Dari lini tengah akan diisi oleh Hong Wan, Juan Muniz, dan Heberti. Dan dari lini penyerangan akan diisi oleh Oscar Aribas, Arif Aiman, dan Romel Morales, dan Bergesen. Dan berikut ini starting lineup dari PDRM FC. Di posisi penjaga gawang akan diisi oleh Brian C. Dari lini pertahanan akan diisi oleh Saibul, Ahmad, Awad, dan Nagyudin. Dari lini tengah akan diisi oleh Timothy, Minwoo, dan Badrul. Dan dari lini penyerangan akan diisi oleh Bruno Sujuki, Ipe Dayo, dan Agre. Admin prediksi di laga ini, Johor Darul Takzim akan menang 8-0. Prediksi kalian, berapa skor nih di laga ini? Tulis di kolom komentar di bawah ini ya guys.